Njoko o fogolen internet ke, in way simna nuun, a cid me ngidmi Yàlla subhanahu wa taala, njulen tuleer Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam. Émission Njom Ñala ɓaato dako numtoxiid na émission fe te fiyana nuun Les Anciens Gloires, yoon fa Thior Production TV na caméra fe, o pog no El Hadji Sene no micro le. Xaye in mbadid meke no saate fa layel Simal Pouday. O leyne Simal Pouday ref saate cosaan, saate adano sereer, nda saate ando layanga Simal Pouday, i yifagon an le grand champion Ousmane Sali meke genu no saate feke, Babou Sarr yala kimala meke genu saate fe, Mbagnick meke genu no saate fe, fi lakas wa ando naye an meke saate cosaan o tembe koy. In way kami ngel ne meke cosaan ne ref yakarame a ci ñung a Pouday ke a fiyangan koy. Xaye i ɗeeti champion ke ndefna saate fe, nda i mbeci itam meke ref saate le grand artiste, roga yirmin Lang Jamme. Ngeɗana Yàlla subhanahu wa taala a ɓekin na mbila ɓuɓala. O fogole xanu lamtogina saate fe, nu lamtogina cosaan fe, i mbadida meen. I mbug koy ta mbamir yoon fa Coor, ndok kam mbine, ndok kam askan fe, ndok xarit ke, mbaxtaan no ke andoona ten ref jaar jaar Babou Sarr fo andoona ten ref Ousmane Sali Siman. Kon joko njal bo ta mbamir inchallah. Coor, i ndok kam mbine, ndok kam kene andoona ten ref ngentan ne, mbaxtaan fo champion bo ta mbamir. Njoko njoko o fogolen in tox ke na mbuda in, yoon fa Thior Production TV na site internet fe, te fod na caméra fe, o pog no El Hadji Sene fod no micro le. Xaye in wene saate fe na layel Simal Pouday, ngarna saate cosaan, ngarna saate aada no sereer. O layna Simal koy, o yaal saate xemeen, imam a xemeen, nda o layna Simal itam, a yiif xanangum an le grand champion Ousmane Sali a gen saate fe Simal. O layna Simal Pouday, xana yiifa fangum an Babou Sarr a gen saate fe Simal. O layna Simal itam, xana yiifa fangum an yakarame Mbagnick, ndeysaan Mbagnick Thior, xana yiifa ngon ta fi ancien ke ndefna kam fe, nda o fogole fo Seydou, nda yakarame yen fop a mboga ancien gloire ke. Xaye koy ɗeetid le grand champion. Nuun internaute ke lamtogun, i ngara teen, ndax ke refna émission Ndiom Ñaal a inoxa uniquement a ɓaato ɗeetik, a bugo numtit ke ando cosaan ne. Mais koy i ngara saate fe, i yakarame i simnir koy, lamtin golle fo simangol le bo pare te giɗim ke ando te ref ndeer na émission ne, nda itam i sogo ngar koy lamit ke ando naye i mbaro lamto ten. I mbaas ke dara koy, combat ka na démarre fa bo mate fagit ka. Jok njoko mbir. Joka njal, koroxe Sene, joka njal. Maxey gidma nuun, yakara nuun to simna nuun, simna arrondissement de Fimela, gidma arrondissement de Fimela, région de Fatick, département de Fatick, monsieur le préfet et monsieur le préfet et monsieur le président et madame président, gidma arrondissement Fimela fop nete fodna i canton Ndangane, maxey gidma den. Oxu mosna ref o tanes, ref ɓeer no njom, maxey simnam. O wondooxanga lang, yasam roog o yaal a yirmong. Oxu maad na meen itam, yasam roog a moƴo jigdan o ñis. I champion ke koy a maya, o may la andoona yee manam ya i ndimeena bo meeke i ndenta xaye, i ke i andilooxna teen fo ke andoona yee in wo nanoogun yaaga, i to i maade kaaga fop oxey meen, i nena Jokel fe ndayin o mbaariin kol jegaano njuugiin, i a ret xaaga reta ba a weg ngel na o Jaxaaw, i to xa ɓeem fop a woy meen. I mbudooxiida no kaaga, ngariida no daan wa, ngariida ndaan wa bo mbadiid me andoona yee me i ɗeetu situation in no ka andinoona yee i andilooxa ke refna njom, nga o kiin a fapooxa a maafrel, te ref na la Demba yiin, yaam wiin weeke sax o ndiko nducuun i kafu took den Jora Tandong Ansumbere Seko Alu, o ndiko nducuun i mbaagu kaf teen neke rek. I ndaa me i andilootna mbapax o feso la fapooxna i ten ref classe la Demba Ndiougine, Ousmane Diouma yiin, o Ndama Xaaxiin, Abdou Biramine bona Male Singane, Lamine Ayou, i a fudooxiid na Birama Kodou yiin, i iyo. Yakarame o xena leya fa in koy a wara cotti gonle bo fop andin, to o ɗeeta ke andoona te ref caméra fe, ndax wiin we mbugamo and a paax a paax a paax. I laltatiram koy, nda ande faak fa fede faak, nda a jega ka taxna i ɓaat numtooxid meeke gonle fo simangol. Alaaji Sene gara na saate fa maak, fudwa kam saate fa maak. Ay boru 4 heures, 4 heures fogam me oxo passer ata. 5 heures a fada no saate fa maak fa andoona yee saate cosaan a ref, den leyan Simal Pudaay. I a ref saate fa andoona yee vraiment fogam me adna fop andun me te den ta xaye, i ndax affaire cosaan fo culture sportif, i parce que saate sportif a ref, i to a ndef saate cambar jambaar fa andoona yee na qooq fo ngaynaak. I ngar soɓ keen meen daan we mbiyoogun bo i ndefa keen itam. I oxe eet ka simin o ten ref mbind ne señanema leke rimema kam saate fe Simal. I wiin we soɓma meen presque o ɗeetanga den xaye a ndaawa wiin 100 mbala ka xupuna kam mbind ne, ta ndef kam mbind leŋ ne, goor maak fo xa ɓiy den. I mais pind ke ndeta mbind ne a suta pind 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 xay bo a fiyat saate. I mi xo gidma lang ke no dungole mbind ne señaneem andoona yee o ten ref cosaan saate fe xaye, ten ref saate Simal Pudaay, den lemban señanum maad. I mi xo gidma o fogole Simal fop, o fogole Simal fop, a koomala Ousmane Saly a jangna mbap bo meeke moof ma leya fo xaye Aladji Sene jege yaay fo faap fo o ɓeemonga andoona yee inooxiro cer ko loxo loxo a ngir Ousmane Saly. Njom a xes'anga ba fad. Avant tout koy bo i mbadiida no question fa naaga, xan layong o ndiko nducuunonga andoona yee ku na gara no kiino xe mbala ku kiino xe fi'a to jege témoin fele o xeeke moofna paam in, a ni'el Mamadou Sarr, o ɓiy faap o tewes, faap ma ref faap in. O xeeke ref faapes Maam Coor, a ref o ndeɓ faapes. O xeeke ref o ndeɓ faapes encore, a ni'el Diora Tandong, a re'u champion fa maak kam Simal. I bo na nuun o weeke moofna. Bon, ke ɓisiidna keen o ten refu yee il faut que layaxaxum ke andoona yee o ten ref cosaan ne me andoona yee meen rimam, il faut que ngidma den. I parce que inooranga rek den fop ka njegoogu problème, i den fop a njeg problème. I bo no xeeke refo ndeɓ kam paap ke mi fop kam mbind ne. I ka doonooxna teen te a ñoow fo mi o ñoow ola andoona yee vraiment waaginum o lay bo te fag. I mais ndaa koy dekandoo ke wo meen, i dekandoo ke, parce que o kiin waage ke waaga maad fop mais waagiro lay bo te fag. I to gidma we andoona itame a maada an faak to maada tiran. I roog o yaal a ɓeka den arjana, yasam roog o yaal a ɓeka den arjana. I o fogole ke waagoma lay daal, Aladji Sene, to te raɓ wax deg vraiment me kanton ne ngeeno axama refe Simal soom ngeeno axam meen. I arrondissement de Fimela, région de Fatick fop ngeenooxaxam tiye ñaaƴa a ñaaƴa ba suur kam région ke Sénégal fop xaye. I bo fogaam me a jega ma andoona yee tige ke Aladji Mansour Mbaye a maad anga wongo leke xaye xano moƴo waago lay teen tig den fo Moustapha Ndiaye fe te yoon toog na to a gaaño oox. In fo xeeke i njango ta Simal mbuud ka njom fa juj. Ousmane ciyam maaga bo i ngara, ndax itam ke taxna bo i ndaawa maaga o ten refe o kiin a rimange na saate jeg i aca ke taxna i ngar taaga ten refe me ko leyno saate cosaan o lima champion ka andoona yee weeke o ndik nu ñoowten we mbaafna nu nan kon i anda i ngimay meeke cosaan njom meeke rek a waase e Ousmane ye andoona yee koy roog a fi'a te rimel kam Simal, bajur ke ndef meen, xarit ke ndef meen, te jogte a ndax a jega xa andoona yee roog a ɓisinam uniquement pour njom, a jega xa andoona yee a gara gar. Te jeg wa andoona yee ten a yoontoogu kaaga ɓekun jom weeke a ngar na doole den. Ousmane ni wen andoona yee i mbir a ref oxe layna i mbir dëgg nam inoortuna saate fe fo génération fe inooxuna bo roog koy a fi'in a sipom simala fop a njaɓanum o ten. I no saax olaaga ku ga'oona a fadiid no kiin oxe naage jegata mbung fo maɗag. I naaga te jega mbung fo maɗag, fop na nga'andoran, fop na nga'andoran, a layandoorin, a nga'andoorin. I Alay Seen ma antuma me mbiro refum en 60, non, 80, 80, Mbay Senghor ka a fakin wa Dakar ɓaak fa ndeɓ Gorgui Sarr moƴa Karamo Jamme tokores Ansoumbere, tokores Seko Alou to a ñak to a re'u nawle no xeeke. I den ino fop fo sita fa o xaaga itam a ñaka, roog a yirmin, o xaaga pompier re'u. I ino fop i kukoxel kam mbin ne Baasi Fay refna o maak den mbin na Ndakaaru. Mbay Senghor a faka wa Ɓla yaaga i motata xa pes, i mota xa pes mais yaaga ke refna xa pes kam simal Doudou Ndew oxey meen, Ibou Sayour oxey meen, Ɓaak fa Ndeɓ oxey meen, Malamine oxey meen, Jamme oxey meen, Salifou Daba oxey meen, Ismaila Ndour oxey meen, Ousmane Sali oxey meen, Madou Ndeyane oxey meen, Assane roog o yaal a yirmin oxey meen, fo a jega xa janglooxoogna sax fo Gorgui Sarr Ami, Gorgui Sarr Ami itam oxey meen, Madou Fall fe andoona yee xarites o ñis o leŋ o ni'tuma tawes itam a jeema jangloox me a reta bo a fi' rek a waas. I o xaaga ndeysaan a jega ka andoona sax waaginum o lay, i waaginum o lay ndax i ñoowa ñoow ola andoona yee vraiment i waagiim o jasnoor fo lakas bo layin sax o kiin a nanan quoi. I bon kene fop a rok ndeeres fo wiin naaga yaa Waɓla fakna ngoor ka ndiig ne yoor a eela ka a may to jamane fa naaga roog fe xes'anga sipa eel rek a teɓ rek garatu yaa yaaga sarandam a meɗa roog fe xa sipa eel rek a gara. I tiga fi neeke bon dimanche fe andoona yee ten njom naaga waru rokit, samedi, non, samedi fana njom na warna rokit, i ndet Mbudik, Gorgui Sarr moƴa lembe fo ɓaak fa ndeɓ a lembe e dabistem tenam menam te mbap ne mi e watnanum xay fudna mbap no ceres xay mbap neke mi cooɗomo ten kam bugo rok njom neke. Bon an ke andoona nage ndax vision fe ga'ma na wo ndax oxo na wo Gorgui Sarr moƴa o xono lanq ke mi xoy took yasam te niidoox yasam roog a yirmin a layam tiyaga na kid ɓaak fa ndeɓ ɓaak a moƴ a fela ɓaak fa ndeɓ a moof fo Karamo Jamme a koom jangum mbap na Gorgui Sarr moƴa fo o jano la ten bagage ke ten tout a woy ndokale bo xaye. Ndiiki ye jangma mbapax na fapoox bindox raw gadu ka Babou Djilas a rok no drapeau le i ndeta ñaal na koom soom sugum o xuɓ mbap took cer ke mi. I ndeta no njom na, ndeta no njom na, ndeta no njom na bo final in fo Babou Djilas. Yaaga Babou o kiin waagiran a maaf canton ne to koy joor oxey nanaxam deno ngefu njom na koom i mbi final i maaf rek 4 dimanche ka andoona yee i sooga mbada lang maafa Babou. Bon fufuud we na mbudoog na com ke e ndax nam kene waagu jegit o goor oleeke jange mbap a gara maafa Babou to yaaga Babou yega canton ne, yaaga Babou yega canton ne. Mi fe andoona yee mi jangu mbap nene faak, ngar won na Babou ngel ne Mbay Senghor e kaaga jeg ke wiin we ke ŋaañ jom ŋaañ ngel na fo o maag noxe la demba a koom la demba fudinu tribune ne o kurpeñ a balla senga ke a yoɗin neke o saaxo leŋ ole fop a ɗing to la demba Diouf.